Laughing Leos Biano! Programa apakaburay-rayan dagiti pagteng nagtaod kadagiti sursurat dagiti naayat agdumdumngeg makapakatawa makapalit makapaisem ngem paspasamak met dagitoy mamagbangking iti abaga iti asino man ngagbaklay. Amin dagitoy ket intay ibirukan iti umno asungbat ken solusyon babaan ken ni Mang Bianong ditoy Laughing Leos Bianong manipod iti orihinal a panangisurat ken nasariwawak a panunot ni Fernando Obado ken iti panangitultuloy nga isursurat ni Joby Tupais. Direksyon, Perry Claro. Palubusan da kami nga rod nga intay luktan da iti programa, iti panang silpo, ken adalem a kapanunutan ti pagayam tayo, Perry Claro Kas, Mang Bianong ditoy, Laughing Leos Bianong. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions, ken Lady L Channel. Naimbag nga orasyo amin papagayam ken kadrama. Ti surat ngintay kan biya kita kat naggapaw ken pagayam tayo kardaw itay kagayan. Ken ka Mang Bianong. Ilingid naklakuman itinagan kardo. Nakapagsurat akmet takayat ko ti paiwanwan ken ka mainaig dito'y parikot ko. Nakairak Mang Bianong kasta ti kanayo na mangmangeg ko. Isu nalaan ta napili akiti balasang. Isu nga oray agkarasukaten ti nobya dagiti gagayem ko. Ngem jakpulos makanobya ta talaga napili ak. Aging ganam amok ni Kristen Mang Bianong. Sa wakas, at damat langin tinagusto mabalasang, my friend. Sabsabaling kami ni Christine siga. Awa na! Talaga asabsabal ay tipintas na. Naimbag nga raw, naamamaw. Kamaudyanan na, maadaan kamutlaangan itinubya. No, di nakbastidan Imposible matabastid nakaday jay kat nagtaer ka. Sikat ikatairan kada tayong magbabarkada. Pasablog mananday ta, Ador. Pasablog ngagpaisaw. Tapod numot nga main, nagtaer ka, nagtundiris ti agong mau, nagtayag ka. Medyo napudaw ka pa'y. Ken atiwom pa'y ti babae gapo kadagiti nagaatid dog ako rimatmat mau. Ken naapil ka pa'y. At dangamin gwapo ng awan mo't apil na. Idinto ta si kakit, maapil ka talaga. Saan ka pa? Ikaw na, my friend! Unan, imbagam aminan. Imbis amamati kat saanan tanasobramot tan. Sana na sobraan, taagpaiso amin dagiti imbagak. Iso ano baste den na ka ni Kristen? Pagsasawa kat ibagak aneng nang. Ay, sana. Di more aramidon day ta, Ador. Wan, jakar aramidan, basta di nakabasbastedan. Yes! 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 Yahoo! Uy, kanaka. Di kaglagto-lagto akas takardo. Siyempre, maragsakan ang unay ta inaklon nakon. Agkalay satan. Ha? Nagaliston? Wan atap na awanan di makaagaw kun ka. Agkalay sa takit din. Dumanon kamin. Sure ka? Wan, sure na sure. Dumanon kami na talaga. Oy, nagsamitan na itang isam mo ako mita kanyak. Kasla, kukwa na kun kardaw kun kunam. Kasanugat makayayo kakitaan. Nagpipintas dagiti ngipon mo pantay-pantay. Kan nagpupuraw. Pustiso ka di dayta? Ay, sana niya. Original daytoy. Kompleto tingipan ko. Saan detachable daytoy.
built-in tit dagita uy. Talaga? Makay ayaw ka nga minakit-kitaan no, Miss Isam, kan agkat katawa ka. Isumot la na in love ka kanyak ah. Aglunak, may saday tangipon mo anak kaawis iti imatang ko. Kan dagiti natural ang nalabaga a bibig mo. Kissable lips ko naman. Awan namin ti Bisyok. Sanang agsigsigarilyaw. Iso kissable lipsak talaga. Sika talaga. Oray si Kamat. Kasla, naglok ng dagita naglalabaga bibig mo. Iso a perfect match talaga, Christine. Dumanon tayon ko nam. Wan nanang. Kaano la ang analubyam ni Christine? Maama ka nga agbawing iti sa bali nanang. Isong ay kalay sakit din. Ay panunutom pa'y anaimbaga. Narigatan. Ang mga numakmakla at kalaang. Saan, nanang? Talaga kaya't kun nga ikalay sa ni Christine. Asawa ko, nanang. Sa bagay, dandani trentamon, isa mabalin mo ti mga sawa. O na, diya ko ni baybayag, nanang. Nay, no mga sawa ka, agbalin ka kumaresponsable, ah? Saan ka papaanawa iti agbalin a bakit mau? Wan ka din, nanang. Di kay agdanag, tatalaga kas tataramidag. Agbalina ka perfect husband. Ay, awante perfect, kardaw. Ha? Gamti kasayaatan nga aramidam, kat agsingsingput ka, kan agbalin ka responsable. Ayatem ti agbalin nga asawam, tapno natunos ti panagdenayo nga ginggay ti panaglakay kan panagbaketyaw. Agkahasam, panakadanon tayo ni ti panagbakit ken panaglakay, nanang. Kasanon, numaustilak amasapa. Di saan ako na lumakay. Ay, piluso po kan tumot kami nakasarsarita. Basta laglagi pam amin apang magbagaken ka, tapag saya atam dagiti ibagbagak, kardaw. Nagkalaysa kami nga rod kini Christine Mangbianaw. Talaga adya kon pinaluspusan apulos, ket jakmat nagbidot anang ikasara dagos ken kuana. Gaputa nasingpat nga asawa. Naasikaso ken talaga amariknak ti panagayat na kanyak Mangbianaw. Kate. Oh, mangan ka anay imbag ha? Sana rumbang asumre ka iti trabaho mamabisbisin ka. Oray jakon mangmangan bakit? Basta makitkita ka, nabsuga ko. He, agtal na ka man. Agpay sumit. Ikaw lang. Sapat na, may bakit. Dahita nga minta naglaing ka mang pasablog. Mangan kakit din. Amangan numala daw ka pa iti trabaho. Wen, bakit? Talaga ang mga anak. Oray si ka ah. Mangan ka matan. Wen, aggidan tan amangan. Taggidan tamot arumwar. Sige, tay tulod kayo iti opisina yo. Sakbay ang mapanak mo't iti trabaho. Wenen, basta ag-enjoy tapay iti panangan ta. Sana bale, tanasapa pay mat. Lumukluk magkaakar daw. Ay kat gagangay na ate at mga asikaso abakit ka. Kasla kaya't kumatin ti mga sawa no kasta. Awan dagas na ah. Mga sawa ka mo't tap na amom ti sasawa. Kasano nga yung mga sawa katawan mo ti asawaan. Ha? Kat ni Trisha ngay. Awanan. Nag-break ka ba yun? Apay ngay. Kat no nagbayag ta relasyon nyo. Kasanaw kat ipilit na ti aga-abroad, di binaybaya ako na. Napatpatagmat ti abroad kang kwa na. Isa, baybay man laangan. Sayang. Ay, yakla sayangan jay di na ammo ti mangipatag kanyak. No talaga matlaang alabnak, di na ipilit ti kay kayat na. Adala nga ruden trabaho na dito, ngam agabrod pailaan. Di kasla kwartan ti pinili na saan asya. Kaano pa yasin mangbut ka nagkapoy di apahayaw, Blake? Idi na minsan ngal daw. Kastaya. Kanyat napasamakan ka. Takalablab baga mo tanday tangiwat mo. Gagangay na ah.
Una yun dito yung pugsom. Naglabaga. Mama dayta, my friend. Ha? Mayat dayta, itapang patib ka riting ipon. Awanan. Nadadaalin ti sigod na kinatarakim. Gapoy ti dayta amo ma. Nagrugit tangiwat mo kitaan. Gagangay na tasan ka na irwa, mamakakit-kita iti kastoya langak. Ha? Ngam no padasam, ay sos, maadik ka Kahit mo, Ay sus, saanan? padasam lang, tapno amam ti sarsaritaan. Ha? Mabit lang, taikan kay ti mama. Saanan ko nakmat? Amom, narigat ti mang pabain iti gayam. Isa din ako mapabainan. Padasam lang mo, tiagngal-ngal iti mama. Oh, anya nga kumusta ti nginal-ngal mo? Medyo maulaw kita eh. Mayatan. Kasla makabartag mo't. Kaslalaeng, ngam sana makabartag tayo ka. Kompormya, di mo isursuro. Mayat to pa'y. Sige, gede, ngal-ngal lata. Sa bagay, husto ka. Mayat mo't nagpaisot ang ngal-ngal. Una, ikatan na ti stress, my friend. Ikaktumot niya, Dor. Pangal-ngalak mo, tapno adda tatak tayo, ngagpaparakada. Anya ngay mo't dayta, Blake. Dadaulan na laang tingiwat dayta. Kita man daytang iwat mo. Nagrugit na kitain. Madurman ti balasang akumita kang gano kasta. Aping Genovia, kat saan mo tamadurman? Ha? Kaya't mo asawan? At danubiam? Kitwan. Na in love to ba'y kanya? Amangan, nagmumamamot lang dyan nubiam Kasano na pagtuam? Ha? Agpaisaw dyan imbaga? Way, nagngal-ngal-ngal mo't Genovia. Iso nga, agkaalaan kami. Nagmaday, my friend. Anya nagmadi, kat no nagmayat to pa'y. Iso padasam mo, pinadasamat ni Cardaw. Sanay. Diyak kaya't na madadaal tingiwat ka. Basit laeng. Saan nga rudan? Diyak kaya't Blake. Nagpintas na itanagan mo. Nagan ti Amerikanaw. Na yan, takalablabaga mo't day tangiwat mo. Nagmaday. Dayta tinasursuraw mi ti papan mo iji apayaw. May mayat day to yun na bisyo, ngam tiyag sigarilyo awan pa ti maparwisyo. Anya mo tunday tangiwat mo, Kardo. Naglabaga. Anya day tangal-ngal-ngalim, aya. Muma, Anya? nagmayat nga rodrik na nagmumahag. Nagmadi. Isardeng mo day ta. Makaparugit akit kitaan. Mayat tupay. Dadaulan na ti tsuram. Iso nga isardeng mo day ta, Kardo. Isardeng ko at dati mati nga itad na kanyak. Nagalas nga, Rod. Naglabaga day tangiwat mo. Yaks! Anya ka mo tan? Apay nga impug sumlatan di tatawa ngay. Tawa mo tinang ipugswa. Wan angam kalablabagan ti paraangan. Gapo iti pugpugsom. Makaparugit, Kardo. Christine, bakit? Di nakarakupan. Umatayo ka ba si? Apay ngay. Agasawa ta. Di mo kit din kahit ti parakaw. Nay. Apay ngay, agsipat ka. Di mo lang aruton kahit ti parakaw. Di mo pa'y kaya ti paagkan katagasawa ta mo. Makapadurman nga ruday tangiwat mo akalablabaga. Tiyagla kaya ti makiinagag iti kasta ang ngiwat. Kaslang ngiwat ti vampira akalkalpas na nagaramid iti krimen. Gitam. Nay. Apay abimmangon ka ngay. Ay, inak maturog iti siled ti anak ta. Maturog ka siksika dito siled. Hoy, Christine, come back. Di nakpanawan nagmaymay sa. Nagloko na babae. Paidam. Saan apulos akayat ni bakit ko ti pasagid mang biyanong. Madurman unay kanyak, gapoy ti panagmamamak.
Nagdakulen ti nagbaliwan na, saan na nasikaso akas idey. Labas-labasan naklata nakaslakid din, nagang dudak. Idinto ta naadikak mutan iti mama, sapul-sapul kon mangbiyanaw. Isulat ni mapan ko gaggagaraan gatgatangan no maibusanak. Kat iti na minsan pa'y, Christine, apa di ka mo lagaon? Mangan tayon. Mangan kan nangan kami iti anak ta. Anya? Nagbastos kayo mo ta nakabalay. Tadi kay pa agaya, bidin to tadaak lang mo di talikudan ti balay itay. Wen, adda ka di talikudan ti balay nga again enjoy kini nalabaga. Awan lat ganas ko akagitan ti makapadurman ang ngiwat. Apay ay nagdagsin ti daram iti mo ma. Kat saan ka mo tama perwisyaw? Dayta nga rod ket, makapadurman ka. At dabuti a pangururnungak iti ipugpugsok, tapno saan anarugit ti parangan. Ay nandiyak la kuman nakias asawa ken ka. Ni bakit mate? Ay di ka man agngirsi akasta. Makapadurman det ang iwat mo. Awanan dagiti sigud ang nagpipintas ang ipon mo. Nadadaalan gapu iti mamam. Saan damot ang nadadaal? Napinturan dalaang. Ngampat patibkerk pa dagiting ipon ko babaen iti mo ma. Ay, adala tay sumbat mo. Iso ama ka mo ka man langan iti biyag mo. Sige, ita mga anak pa Inlasin ko ti pinggan ken kutsaram. Di ka agala ditos usarin mi. Anya? Apay nga inlasin mo nga Makaparugit ka nga rod. Iso nga inlasin ko dagiti usarim amangan. Tapno saan ang mailaok iti usarin mi. Christine, agmumumaklaang ngam awan ti tibig. Awan ti makakarasakit kaw. Iso asa na masapol nga ilasin mo dagiti usar kaw. Kayat ko nga rod nga ilasin. Iso ano di mo isardeng day ta apa nagmamamam. Kastoy ti set up tayo. Saan tayo nga aggigiddan amangan. Ken nakalasin dagiti usar mo. Anya? Bastos ni manugang yun, nanang. Dandanik la ikugtar. Mabuso ra ka talaga. Amom ti di na kayat, ngam isumot lang tati aramidam. Di na kay ayatan siguro, isokas jay. Nagsimple laang mo ti kayat na. Saan kan nga agmumuma? Day talaang. Awan ti makita ka madi, ti pa nagmumumak nanang. Iso, ti ayan ti parikot. Sika tinagbatad nga ayan ti parikot. Nanang, Nairuam ni bakit mo analinis na itangiwat mo. Ngam ita, nagrugitan akitaan. Iso ang natural ang marugit. kasarita yun to man di manugang yung nanang. Anya kumangay, ti ibagakin ko ana. Ay, saanan, ang mga nuko na napay akong sintidurak. Ha? Si kamot lang ti ayan ti solusyon, no kayat mo nga agsubli iti sigod ti panakilangan ni Christine ken ka. Dinadaal mo ti kinatarakim kapo iti dayta mo ma. Nagrugit kan akitaan, nang runa no agkatawa ka. Uray digos mo amin adigos, awanan. Kaslasaan kan nga agdigdigaws gapo dita kapimpintor ang iwat mo. No, di na kumain suro, Blake. Diyak kumana sursuro tinagmuma. Ita, da kamin ni Christine tiwar. Kaslasan na kun patpatag ni Christine na bakit kaw. Imbaglakit din tajak kimpadpadas day ta idipilpilitan nak ni Blake. no di na kamaklon ni Christine gapoy ti mama, kahit asawon na ita, di na kayayatan. Anya? Kita am Genovia, kat lab naklatang ori kalablab baga tingiwat kaw. Una, tagpada kayo mo't nga agmumuma. Oray pay, san nakasiguro nga ayatan ni Christine, iso akas jay. Di mo sabidungan ti panunot ni Cardo Blake. Ang mga nakarkaron nga agapadakan ni Christine. Di mo ikaskaso ni Christine, sikat ti lalaki. Iso asika nga rod ti masurot. Blake, Di ka pa-under kan kwa na, laglagi pa masikat ti lalaki. Di bagam ket di Blake. Sardengan nanti agmumumano kayat na maisubli iti sigaw tilinangan daken ni bakit na. Anya? Madi Iso ket din ti sumuko kinibagan na, nagmaday no kasta. Saan matakas tati kayat ko asawan? Basta, Cardo,
Itakder mo ti bandera tayo alalaki. Di ka pa-under kini Christine. Tapno saan nagruam. Nangan kayo man na nadidak inuray. Kat anya kumangay ti ekspektaram. Nagalas sa talaga ti aramid mga babae. Ala, agtugaw ka tasangwon na kamangan. Anya, nanganakon. Kun may sa, di ka kayat akasango amangan. Sumango ka kunak. Di ka gungat nanganak kulak lang arudon. Mangan ka manan. Di nakman pagbalin na paspasurot mo. Di ta ka man langan. Awan lat ganas ko asumang sangukan ka. Ay! Oh. Hoy, Christine! Ang subli ka dito, oy! Sangwon na kamangan! Che! Agraraman! Na, di nakmut kabutan nga ure agong takaw. Ang kay data dito si Lane, di ka rumrumwar, Christine. Maturo ka kiti kayat ko pagturugan. Di nak isuro. Agasawa ta, katada obligasyon mo kanya kasasawam. Isong agkay data nga ro dito si Lane. Madurmanak nga rod ang makikaidakan ka. Apay ay anapilit ka. Madurman ka? Gaputada sa bali akakaidam? Kasta? Na, Anay ko, apay ngagtong pa ka ngay. bastos ka. Pagbalinan nakpay anarugit a babae. Day tangiwat mo akapinpintor tinarugit. Jablo ka. No kasta nga rod, dito yung kasilit ang maturog. Ipaay mo ti obligasyon mo kanyak nga asawam. Ay na, awan lat ganas ko amang ipaay ti kayat mo. Sige nga rod, di ka makikaid na kanyak, tagsapulak iti sa bali amang ipaay iti kalikagom ka. O sige bayag mo ngay. Ah, saan ka mabutang? Anya amabutang? Mapan ka nagsapol iti sa bali, no kasta ti kayat mo. Christine, Ibagam lang, no addan masapulam. Tasyak pa iti mangidanon ken ka iti babae ang magustuam. nagkalasan ti aramid mo babae, takaslay padawat nakpayan. Gaputa na tangken ti ulom. Nagsimple ti kayat ko, ngam di mo pa'y maaramid. Napatpatag ti mamam, ngam siyak nga asawam. Iso ama ka mo ka ni teramidam. Basta no way no makikaidaakan ka. Agbabae ka iti uray mano, makaamu ka kardo. Go ahead, Mr. Mama. San ka alapdan? Nagbaliway na namimpinsan ti asawak mang biyanaw. Binutbuteng ko laeng mayt nga agsapulak iti sa balay, ngam jakmat maaramid dayta. Iso na laeng takasla awan mutten ti serbik kan kuana. Kabailan nak ngay padawat iti sa balay mang biyanaw. Sa anak mayt nga agar-aramid iti krimen, mamalaeng mayt ti bisyaw, ngam talaga adi na pulos kayat. Kasalapasat matan ti biyag ko ti mama, tadyak pulos maikat. Anya nga tati kasayaatan nga aramidak, tapno agsubli ti panakilangan ti asawak kanyak, nga oradyak ikatan ti panagmamamak mang biyanaw. Iwanwan nak kuma, to'y pagayam mo, kardaw. Nagsimple ti parikot mo, kardaw. Mama, wanaw, asawa. Anya ti napatpatagkan ka. Asa ka pa. Asa ka pa. Nasaya at ti panakilangan nagan ka ta asawam. No di mo may kata panagmamamam. Takagurgura na daytakan ka. Iso ano kayat mo mapasublay ti naanaya sa panagdenayaw ay kahit goodbye mama. Ngam ti goodbye asawa. Oh, yeah! Di mo, urayan na ngay kan na kay ti ultimatum ta asawam no pagpilyon na ka. Mama, wano asawa. Angim, iti sa balya banger, mabalina na adik kan baraw. Ti may sa asintomas ti panakaadik ti di mo kabaila na panangisardeng. Itultuli mo latta iti laksed dagiti negative consequences nan. May saditan ti di mo panang ipangpangag ken ni bakit mao. Marit na makumikum kan dita mama wenno sa balay ti kababalin mo
wenno jarmaw, kat itultuli mo latta, iti laksid ti makadadaulay na pagbanagan na. Kitam katawanan ti ornos yung agasawa. Iso ano di mo madisiplinaan tabagbagem, kardo barok, ti sumarunong addang kat kasapulam ti panang-eksamen ti maysa a healthcare professional. Daytoy kat pakaibilangan na kadagiti sa ludsod, may papaniti kababalin mo, ti eksaminasyon tapno mataming ti salunat mo. Kanti panakaduras para iti panakaagas a plano mangpasayaat iti kasasad mo. Alright. Ala, kasta manen gagayam, aging gangay ti sumarunumanan ngayon tayo panaglalangain. Que Dios nos bendiga a todos. Diyos tiagngina kada kayo, amen. Bye-bye. Thank you so much, kadrama. Kung gusto nyo dagiti dramas tayo, share, like, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!